ពីសួរពុកម៉ែបងប្អូនអ្នកនេះបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូថ្មីមួយទៀតដែរសម្រាប់ជូនចែកជូនពុកម៉ែបងប្អូនអ្នកនេះបាទថ្ងៃនេះមុនដែរខ្ញុំសន្យាជាមួយបងប្អូនដែរខ្ញុំថាពន្យល់ពីរបៀបប្រើប្រាស់នៅខាងមុខបាទកន្លែងដាក់ម៉ាស៊ីនណាតាមមុននឹងយើងចេញដំណើរយើងត្រូវរូបពិនិត្យអ្វីខ្លះបាទអញ្ចឹងវីដេអូមុនខ្ញុំបានធ្វើទេរួចដោយសារវីដេអូនោះគឺនីតិវិជ្ជាច្រើនពេកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យខា
ីកន្លែងបើកលឹះដបូលមកគាត់ណាបាទហ្នឹងបាទអញ្ចឹងនេះបងប្អូនកន្លែងយើងបើកគម្របមុខបាទអញ្ចឹងមិនថាឡានណាក៏ដោយឲ្យតែយើងមើលម្ដុំកន្លែងហ្នឹងទៅយើងមានកន្លែងរុកឡាននេះបាទហ្នឹងកន្លែងរុកឡានហើយវាមានអាហើបខាងមុខហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងកេះវាឡើងមកបាទកេះវាឡើងមកកលឹះវានឹងបើកខាងមុខហីបាទក៏លោថាឡានផ្សេងវាមានកន្លែងណាផ្សេងពីគ្នាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងម្ដុំហ្នឹងឲ្យតែគេយើងមានរុកសញ្ញារុកឡានហ្នឹងយើងអាចកេះវាឡើងមកហើយយើងបើកកលឹះខាងមុខហីអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំទៅខាងមុខម្ដងបាទហ្នឹងហើយខាងមុខអញ្ចឹងខ្ញុំបើកខាងមុខទៀតប៉ុន្តែយើងបើកមកវានៅតែកលឹះនេះបាទនៅតែកលឹះហ្នឹងប៉ុន្តែយើងនៅក្នុងកលឹះមួយទៀតយើងត្រូវឆ្កឹះវាឡើងណានេះកលឹះនេះបាទនេះបាទបងប្អូនមើលឃើញទេនេះនេះខាងហ្នឹងយើងឆ្កឹះវាឡើងហើយបានយើងបើកដបូលចេញណាតើយើងឆ្កឹះកលឹះហ្នឹងដែរបាទបើឡានផ្សេងផ្សេងទៀតវានៅកន្លែងផ្សេងពីគ្នាអញ្ចឹងយើងឆ្កឹះហ្នឹងមកបាទហ្នឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបើកចេញមកនេះដែរកលឹះដែរខ្ញុំឆ្កឹះវាឡើងមកមិញណាតើយើងឆ្កឹះកលឹះហ្នឹងបានយើងបើកដបូលចេញបាទអូខេនេះជាខាងក្នុងម៉ាស៊ីនឡានបាទហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏បើកកលឹះវាចេញមកហើយហើយអាហ្នឹងក៏យើងបើកដៃ2បានទៅរួចយើងបើកដៃម្ឈៀងទៅអត់កើតទេបាទហ្នឹងជានេះជាដែលយើងត្រូវថែទាំវាបាទតែយើងត្រូវត្រួតពិនិត្យវាទៅថែមវារបៀបមកចឹងណាមុននឹងយើងធ្វើដំណើរបាទអញ្ចឹងមុននឹងយើងធ្វើដំណើរយើងត្រូវត្រួតពិនិត្យបាទយើងត្រួតពិនិត្យធុងទឹកស្គូនេះសិនបាទអានេះគេហៅធុងទឹកស្គូបងប្អូនបាទអានេះគេហៅធុងទឹកស្គូបាទហ្នឹងហើយហើយអានេះអាមួយផ្នែកនេះគឺជាធុងទឹករបស់វាបាទអាធុងផ្លិតទឹកណាបាទបាទហ្នឹងហើយអាធុងផ្លិតទឹកហ្នឹងវាសំខាន់មែនតើបាទតើកាលណាវាអត់មានទឹកទៅស្អំម៉ាស៊ីនទេបើន័យថាម៉ាស៊ីនយើងវាហត់ទៅវាមានបញ្ហាវាឡើងកម្ដៅឬក៏វាក្ដៅម៉ាស៊ីនអីចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវត្រួតពិនិត្យមើលទឹកបាទនេះជាធុងនេះជាទឹកបាទអញ្ចឹងទឹកវានៅក្នុងហ្នឹងខ្លះហើយបាទអញ្ចឹងទឹកហ្នឹងមិនបាច់ចាក់ពេញទេបាទចាក់ត្រឹមហ្នឹងឬក៏លើត្រឹមហ្នឹងអីទៅបាទនេះវាមានកម្រិតរបស់វាវាដែរបាទនេះកម្រិតនេះបាទអញ្ចឹងយើងចាក់ធម្មសោ F ហ្នឹងមកគំនូសរបស់វាបាទយើងចាក់ពេញអត់កើតទេកម្រិតធុងទឹកហ្នឹងអូខេបាទអញ្ចឹងមុននឹងយើងធ្វើដំណើរយើងត្រូវបើកអានេះមើលសិនតើវារីងឬក៏វានៅណាប៉ុន្តែបើសិនឡានយើងជិះយើងកុំបើកវាបាទប្រយ័ត្នចំហាយវាពុះមកវាអាចកទៀតត្រូវមុខអញ្ចឹងបើសិនឡានយើងត្រជាក់បាទយើងមុននឹងយើងចេញដំណើរយើងមើលអាហ្នឹងមកបាទត្រូវបើកមូវាមកបាទអញ្ចឹងយើងមើលអាហ្នឹងទី1បាទទី2យើងមើលកម្រិតធុងទឹកស្គូនេះតើវាទឹកហ្នឹងគ្រប់គ្រាន់អត់បាទអញ្ចឹងបើគ្រប់គ្រាន់ហើយយើងអូខេប៉ុណ្ណឹងវាអត់អីទេបាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាសំខាន់មែនតើកម្រិតទឹកណាបាទមុននឹងយើងចេញដំណើរបាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតយើងត្រូវពិនិត្យមើលប្រេងបាតដែរបាទអានេះកន្លែងត្រួតពិនិត្យមើលប្រេងបាតបាទយើងដកមកបាទតើប្រេងបាតយើងមាននៅគ្រប់អត់បាទអញ្ចឹងវាមានពីរគំនូសបាទមាន2ចុចហ្នឹងអញ្ចឹងចំណុចទី1អត់អីទេបាទចំណុចទី2វាគ្រប់ហើយបាទអញ្ចឹងយើងដកមកយើងជូតវាស្អាតហើយចាំយើងញុកវាម្ដងទៀតបាទចំណុចមួយទៀតបាទនេះអានេះជាកន្លែងត្រួតពិនិត្យមើលប្រេងប្រអប់លេខបាទយើងហូតវាមកបាទតើប្រេងប្រអប់លេខវានៅឬអត់បាទនេះវាមានគំនូសវាដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងគំនូសក្រោមនេះបានន័យថាវាខ្វះគំនូសលើនេះបានន័យថានេះវាមាន4កាំបាទអញ្ចឹងអាគំនូសកាំលើនេះបានន័យថាវាគ្រប់ហើយអញ្ចឹងវាយើងជូតវាឲ្យស្ងួតហើយយើងញុកម្ដងទៀតណាបាទហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវគប់សង្កល់វាដែរបាទយើងមើលពណ៌របស់វាណាពណ៌នេះគឺសម្រាប់យើងត្រួតពិនិត្យមើលប្រេងប្រអប់លេខបាទអញ្ចឹងពណ៌នេះយើងត្រួតពិនិត្យមើលប្រេងម៉ាស៊ីនបាទប្រេងបាតណាបាទគេហៅប្រេងបាតប្រេងម៉ាស៊ីនហ្នឹងបាទយើងអញ្ចឹងយើងមើលពណ៌វាណាគឺវាខុសគ្នាបាទហ្នឹងហើយអូខេបាទអញ្ចឹងមកបន្តមកទៀតយើងត្រួតពិនិត្យមើលប្រេងបូមចកោតបាទអានេះគេហៅប្រេងបូមចកោតណាបាទនឹងអានៅចិត្តធុងទឹកស្គូហ្នឹងគឺប្រេងប្រអប់ពេញពេកដែរបាទវាមានគំនូសដែលវាដែលយើងដែលគេឲ្យយើងត្រូវចាក់ណាបាទអាហ្នឹងយើងត្រូវមានកម្រិតរបស់វាដែរយើងត្រូវមូលវាតើវាគ្រប់គ្រាន់អត់នឹងការធ្វើដំណើរណា
bạn chẳng mở sai khơi như thế bằng vốn mà phục vụ bằng bạn chẳng cầm đặt bảo vệ cứ dân trả thầm đấy nát trả bình thế bạn khi mình là so cái đạn nơi cái này nắng bạn này dân trả thầm cầm đặt nâng máu ở trả mà đo thầm đấy nó bằng vốn bà thầm đấy cầm cầm trả đo thầm nâng bạn chẳng vì ai lơ nâng tít tui vì ở đây tây bạn anh nâng ở brain bom cho cốt bạn nâng này bạn bắt đầu mà tiết anh ấy chia brain prang bằng vốn chẳng viên để chọn cho cốt cầm cái thang vì brain bom cho cốt nhé bà đã nhìn chị bình prang bà nâng này chân bình prang nâng dương trời ở trạm viện mình cầm rật đấy bà dương trời tôi bình luận bảo vía chân dương ở trời ở viên riêng đấy à bình prang nó cứ dùng khăn á chị tới chừng ngày thời cả tròn còn tại bởi bình prang dương nâng viện á dương chị tới chừng ngày có viện ở miền sài gòn tập hiệp đài bạn chân có ở trời trạm bình đấy bạn là mở cầm rật đài nhóm thời trạm bà cầm rật nhóm trạm đi bởi cứ dương thời trạm cầm rật nâng đấy bạn chẳng là ở bình bề thế chẳng cầm rắt đại dương chẳng cứ tầm nằng tam stong đa đại kề bạp dương á bạn chẳng prey bà dương thời sùng quá chả bạn prey nắng dương thời chả prey khó khnì ở chả prey đôi khnì á bông ổn bạn bà prey bom chỉ cốt dương chả prey bom chỉ cốt là ní prey prang bà dương chả prey prang bạn chẳng prey bom chỉ cốt dương chả prey bom chỉ cốt nhé bạn ở do prey bom chỉ cốt bà tôi chả chỉ mùi prey prang thế bạn chẳng được khó khnì bà đang nhâm sôm một chén nè bạn nhưng tới chiên tới su cái thà ở tới su chiên thà bông chim tinh prey bom chẳng cột bà được cái tinh prey bom prang đi má bạn riêng riêng su chiên má chiên và prà bầy bạn chẳng bắt đầu mà tiết đi thùng tật đại dương đại thùng lật tật nè bà thùng lật tật đại dương bật bỏ chỏ bạn nè thùng nè năng đại dương bỏ chỏ bà thông là dân bỏ chợ là dân thời ban tập và chơi nhảy bạn chẳng có dân tới tụi mình đặt đáy bạn thông tập school có dùng khăn đáy từ ngày nào sang ngày từ ngày tới ngày tới đó phải dân chi hiểu là anh play đây hơi tới vì anh sẽ áp của chợ vào trường chẳng dân phải tranh tập máu ở việc bán chút liên sầm ạt bạn anh đang thông ban chợ bạn đi chẳng chạm máu của mình đặt bảo vệ thầm năng máu bạn anh đi được chia việc chia đây đáy tê vừa vì dân chạy hiện pin tới có việc ấy này còn tay cầm oi tập vụ nè bà sầm khăn sầm khán bạn chân dương chạ thời mình cầm đặt bảo vía bạn hay đọ mặt tít bằng bồn mà che lan bằng bồn trời mưa còn hà lan bỏ dương bà ta vì rập vì vừa từng pi từng ọt bà đã nâng còn sầm khán đấy nè ta ca na còn hà nâng ọt vớ bạn chân mà xin đi cầu vì lan cầm đại khang đại bà ta ca ta còn hà vớ ở còn hà vớ ta mà chỉ hiên cầu vì lan cầm đại đại bàn tay lan cầm đại tịch bàn tay bất sân chỉ còn hai năng vi ớt vơ đấy bà vi ớt vơ từng pi đấy bà này tham mà sân dưỡng họ tới chừng ai miên pành hà bà này bà vi ai lau đom sân ấy tiện chẳng từ bà thấy anh ấy có thời ca tắc sọ ông vi đài bà chẳng còn hai năng còn sầm khan đấy bà cái na vi mình cho bành mau cho thùng tắc nước bà này tham mà sân dưỡng còn miên pành hà đài bà anh ấy người chúng nói sầm khan đại dương muốn vừa đầm nào chính tử nữa bà thấy mùi tiết nhâm sôm bà thay bông pha ôn á bà thưa đầm nào từ ngày ấy dân tới trụ bình đất mờ con lan số bộ con lan bà ta dân thưa đầm nào nó con lan bỏ dân về nơi cái là được ọt ấy chẳng á bạn này hiện nay cái là bên ấy việt ấy tệ bà bớt xin gì lan bỏ dân về ọt miền cái là miền ấy được có vì sắc dân thời đồ vì chành á bà đã nâng nhung sông bạch thêm bà pi bông ôn bà còn ở thưa đầm nào từ ngày ấy miền pành hà con nó con cứ dùng khăn mệt tên bà dân thời miền bà đạp đo con lan bà đạp đôi bạn tới mà gặp lê mỏng bạn thấy chỉ kiến của dân thời miền phơi bằng phơi phơi ở bàn lò đá bạn dân tới chừng ấy ta cái nào ở phơi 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 đứng chọc tại mà đòn bà dân tới này chừng ấy bật ngay mình sợ ở bên đây bật giúp cứ chọc hơi nhé bạn chân dân tới muốn đường chân nằm nào từ tôi bật được là này bạn cho bà lúa bạn dân muốn đường dân chân nằm nào tới nữa bạn đang ngay bằng ôn chân ở video bảo nhóm cứ miền tây phần đằng tới phía bìa prapran hay không mà xin lan đại dương thời thua đầm ná dương thời tranh dương tây trụ bình đất ở vậy khá hết á bạn đại video này cứ nhóm to bị phía môn đại nhóm ở adman thua bằng vốn chân đại xong tôi phong đại bằng nhóm cắt video này nằm bay ai nít hiện clay tích bài tài ca nào về tới làm bằng vốn mới tới ai play bản chân là ca nào dương mới mà chỉ nói chân tới u thoa bằng vốn mà chỉ muốn khác đại quạt trong mơ mà phải khang mốc cứ quạt mơ mà phải khang mốc màu bà mà bông ôn khoan đại cọt trong mưa hàng nóng cọt ảnh mưa hàng nóng bàn chẳng nhôm đôi chỉ ở miền này tế bà sân chỉ bông ôn ở miền chúng nó lấy ảnh hàng mận cầm bàn hàng hàng cầm video bao nhôm bán rồi có bông ôn ai tiện tông tam lấy tù sản bằng đại hàng lờ một video nữa
bạn chẳng nhom đôi chị ở miền ấy tiệt tế bạn hay bớt sang chị miền chúng này khó chứ có một số khăn tay phong bạn chẳng nhom đôi chị ở miền ấy tế bóng ôn à chẳng à bị đau bởi nhom cứ bẩn chọc nơi trầm này hay bạn chẳng có xôm chun bòi bóng ôn ở kia thưa đầm na tây nam mặt na bạc cọp đòi sọc sờ vặt tập hiệp tam play bạn chẳng complete trượt bẩn đất mơ bạn khang mà xính hay nắng còn bạn ông ôn nhưng đôi chị ở miền ấy tiệt tế miền tây bị đau và bẩn nắng bạn chẳng video cuối chụp nhóm bạn rất là bất tỏ tiệt. Ok, bong bóng, bye.